Hela de'it tinan ida resin ona povu Timor-Leste atu hakat fali ba eleisaun prezidensiál. Tanba ne'e Movimentu Rezisténsia Nasionál Defende Justisa harii ona ekipa tolu atu organiza povu iha munisípiu 12, inklui RAEOA, hodi apoiu líder karizmátiku Xanana Gusmão ba kandidatu Prezidente Repúblika. Tuir Angela Freitas, desizaun hodi hapara provizóriu atividade movimentu refere nian hetan konkordánsia husi estrutura sira, tanba inísiu to'o agora estrutura ne'e sólidu nafatin. Tanba ami sei halo reestruturasaun atu forma steering committee, atu fó apoiu másimu ba ita-nia komandante em xefe, Kay Rala Xanana Gusmão, hanesan kandidatu Prezidente da Repúblika. Ami kontinua nafatin servisu, ya, konsolida nafatin i rekolla nafatin asinatura iha distritu 13, tanba ida-ne'e ne'e faze, segundu faze de rekollimentu asinatura. Tanba agora, até à data, ami rekolla por volta de 300 e tal mil. I ami hakarak atinje 500 mil. Ami kontinua, ami sólidu nafatin, i aumenta nafatin ema kuadrus prinsipais sira, akadémiku, intelektuais sira, ne'ebé ke atu forma steering committee ba ekipa susesu, susesu ba Prezidente da Repúblika, kandidatu Prezidente da Repúblika. Bainhira GMN husu informasaun ne'ebé hateten, Angela Freitas hasoru malu ona ho Sekretáriu-Jerál Fretilin Mari Alkatiri iha semana hirak liubá, maibé Angela Freitas rejeita informasaun ne'e. Ha'u hanoin katak ida-ne'e ida-idak ninia interpretasaun, ida-idak ninia direitu para atu ko'alia, tanba prosesu ne'e la'o hela, buat barak ne'ebé ke konfidensiál, ya, i oinsá mak ita atu bele rezolve ita-nia situasaun. Ha'u hanoin ida-ne'e husu fila fali ba ema ne'ebé fó informasaun ba ita-boot sira, ya. Tanba ami iha ne'e, rezisténsia, ami konsentra loos ami-nia misaun ne'ebé ke defende justisa no Konstituisaun. Ida-ne'e ha'u la fó komentáriu ba ida-ne'e. Importante liu mak ami konsentra ba ami-nia misaun ida be agora daudaun ami la'o ne'e ne'e. Oinsá mak atu bele apoiu másimu posivel ba kandidatura ita-nia komandante em xefe FALINTIL, hanesan Prezidente da Repúblika, atu nune'e liuhusi prosesu reunifikasaun, atu forma Governu Unidade Nasionál. Enkuantu durante semana ida ona portavós movimentu ne'e deside hodi taka provizóriu sede, atu fó tempu ba estrutura no membru sira ba partisipa loron finadu iha ida-idak nia munisípiu. Sede movimentu ne'e nia sei ativu fali iha loron 5 fulan Novembru, hodi hala'o nafatin sira-nia atividade. Abraão Amaral, Jaime dos Santos, GMN.